Dewi Jones ydw i o Coleg Llysfasi ac ydyn ni yma yn dechrau ar brosiect reit gyffroes mewn cydweithrediad a menter y busnes a hefyd cais consulting. Prosiect EIP Wales ar Genomic gwartheg ydi o. Dyn ni'n mynd i ddefnyddio y dechnoleg newydd yma i edrych edrych ni wella y buches llaeth rhywfaint y gynt na dyn ni wedi bod yn defnyddio y dechnoleg traddodiadol PTA PLI yn ddibynnol ar deulu'r anifel cyn heddiw. O ddefnyddio hanes teulu er enghraifft, dyn ni'n amcamgyfrif mae rhyw 35% y ddibynadwy ydy hwnnw. Wrth ddefnyddio Genomic, y ffigwr sy'n cael ei ddefnyddio ydy 70% sydd yn sylweddol y fwy. Mae hynny wrth gwrs yn mantes achos mae pethau fel fridio yn bethau eitha araf ar y cyfan a unrhyw beth allwn ni wneud i gyflymu'r broses yna a hefyd cael mwy o hyder yn y wybodaeth dyn ni ddefnyddio mae hynny'n bwysig hefyd. Felly o ddefnyddio y wybodaeth gawn ni o brofi'r anifeiliaid a'r ffordd maen nhw'n cael eu profi ydy mae yna dag yn cael ei roi mewn yng nghyst y fuwch a mae sampl wedyn o groen yr anifel yn mynd i'r labordy a maen nhw wedyn yn creu y profil DNA sy'n medru'n galluogi ni wedyn edrych ar y prif bethau rydyn ni eisiau wella fewn y fuches, pethau megis pwrs y fuwch, traed y choesau, sydd yn ddau beth allweddol o ran pwy mor hir wneith y fuwch yn ei barau ni, a hefyd wrth gwrs y nodweddion llaeth, cynnwys y llaeth ac ansawdd y llaeth wrth gwrs. Ni wedi bod yn dewis teirw ers chydig o flynyddoedd ar sail y Genomic. Dyn ni rwan yn medru symud i ochr y fenyw a mae reit bwysig i ni ddewis yr anifeiliaid reit ofalus. Dyn ni wedi dewis 23 o heffrod yma ar gyfer ei profi. Dyn ni eisiau gweld faint mewn gostio a hefyd wedyn be dyn ni'n gael yn fantes allan ohono fo. A mae'n bwysig i ni weld bod hyn yn gweithio ar y fferm yma, ond hefyd yn rhywbeth wneith weithio ac yn cael ei brofi ar ffermydd eraill yn Cymru hefyd.